Governu liuhusi Konsellu Ministru aprova projetu rezolusaun governu kona-ba polítika no estratéjia ba setór privadu. Hafoin enkontru Konsellu Ministru, kuarta-feira semana ne'e, iha Palásiu Governu Dili, Ministru Prezidensiál Konsellu Ministru Fidelis Manuel Leite Magalhães esplika, projetu rezolusaun governu kona-ba polítika no estratéjia ba setór privadu aprezenta husi Ministru Koordenadór Asuntu Ekonómiku Joaquim Amaral. Objetivu intervensaun lejizlatura ne'e atu atinje espansaun setór privadu, nu'udar motór prinsipál ba kresimentu ekonómiku, no atu hamenus dezempregu, liuhusi hadi'a ambiente negósiu, diversifikasaun baze ekonomia nasionál, no promosaun inkluzaun sosiál no ekonómika. Setór privadu, empreza ki'ik no empreza médiu sira iha ita-nia rai, para kontinua hadi'a nafatin sira-ninia kualidade, para sira bele sai kompetitivu liután, no bele kontribui ba ekonomia nasionál. Tanba tuir Konstituisaun rasik, setór privadu hanesan parseiru importante ida Estadu nian. I tuir estudu hotu ne'ebé mak halo, hatudu katak setór privadu Timor-Leste nian sei presiza tenke hadi'a. Até estudu balu ne'ebé maka ADB halo, hatudu katak problema ida ba ita-nia dezenvolvimentu ekonómiku ne'ebé maka la'o la di'ak, mós tanba setór privadu nasionál ne'ebé maka seidauk treinadu, seidauk preparadu para atu bele partisipa ho ativu iha atividade ekonómika nasionál. Entaun, governu halo polítika ida-ne'e para atu bele haree oinsá governu bele servisu hamutuk ho setór privadu para atu dezenvolve liután sira-nia kapasidade sira. Aleinde ne'e, Ministru Obras Públikas Abel Pires da Silva aprezenta ba governu atu delibera autoridade prosedimentu aprovizionamentu ba obras públikas relasiona ho projetu konstrusaun Manleuana, River Training no rede drenajen DO4 iha Caicoli, Dili, ho valór investimentu osan dolar amerikanu millaun 15.6. Mós ohin aprova projetu ne'ebé aprezenta husi Ministru Obras Públikas no autoriza prosedimentu aprovizionamentu ba obra públika ne'ebé relasiona ho projetu konstrusaun Manleuana River Training Works no rede drenajen DO4 iha Caicoli. No valór husi investimentu ida-ne'e, no totál hamutuk millaun 15.600. 15 milhões 600. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post.